no, non lo so no, non lo so maria c'è di subito venne dubai sta appena visto che c'era odore di morte ma subito manco di picchiavo subito una spara ma tassa vedere come ti hai già con l'intenzione immaginata daniele c'era scoppiato un sticchio c'era scoppiato a daniele non aveva bastardo minchia due ne mazzaio però a due sparte coculo sparata a cazzita caro ma a me non mi pieghi a me perchè non mi pieghi a me perchè non mi pieghi a la connessione ma di meno è questo che ha connessione scarpe caro stesso mod menu in e fallo che devo farlo che puoi piagliere la città la roma ci spara e ci fosse attraverso è un ping va capisci E' un mod per noi, quello ping Aia Sono un fesso, fesso, sono un fesso Porco Dio Sicilia è una questura E' tutto in questura Sto ne scendono in casa Eh, non devo sparare Tu mi spari Io non ti spari Non mi ho cogliesto Se voleva prendere Caffucce Dei sparai Stai scendono Stai scendono Ti hai fermato la serie Ha sfannato Non ti spari per me Per rispetto Per rispetto Per rispetto Per rispetto No E' venuto la che frena Faccio un bab Dole Verde Stai venendo Appena laio E' un basmo Ora stai su, aspetta che stai venendo Non è sì, Verde Stai scendono ora Nooo Nooo Che cazzo Lavo giù mi ammazzà Eh ma lavo giù mi ammazzà Eh ma lavo giù mi ammazzà Lavo giù mi ammazzà E poi giù Minchione Nooo Minchione angiuria Nooo Re minchione No Re minchione Che è? No ma non sparare Sparare Joginmerd Joginmerd Ah E' bello inculare A sangue un nevio E' troppo bene Sempre Iiii Dove tu sensi a due cesso i noodles? Bah io sapeva Ahahahah Io non immaginavo Che c'era Che gir segurança Un sbirra In gaz �. Cielo E' in gaz �. Cielo ancora ah non voglio, ah no io ti ho ammazzato, ma come cazzo morisci? vai adesso a sinistra, come cazzo morisci? ah ora che è nascito ma tu a nevio non ti dirai nascito, perchè a nevio tu lo sai che morisci al giorno morisci dopo che morisci che è nascito ora e che fare, nascito e non c'è nascito ora ah moremmo tutti stai scolacciando a jellyjoke una volta ti alzio? no, mi fa schifo mi fa schifo, non dire minchia, tu ti alzio bezzo di merda, bezzo di merda bezzo di merda ma tu bastardo non morisci bezzo di merda morisci no, via scangero una massa inga stai scolacciando no? stai scolacciando il cazzo da la chiede un bastardo no vengono tempo in escire ah vengono tempo in escire? ah che male ce l'ho fregnato, guarda brutto bestia che male ce l'ho fregnato eh? non ti ho vista morisci quando morisci perichio morisci Ma non lo fighe Ignazzi in ultimo connessione di merda Ignazzi ci attaccao ma almeno Alla magari l'altro che connessione No non hai, non hai, no non hai Ma non hai io Ma qui Bastardo hai fermato anche la tua uccisione di uccisione Eh ma me lo dovevi, me lo dovevi Ma lui è ragnatello Da tua uccisione Ma cazzo Vedo che non mi ammazzare nulla Merda Stai sculacciando Jolly Jocker Nooo Ho fermato la tua uccisione Che lui mi aveva ammazzato abbastanza No non mi aveva ammazzato Qui è tirato in uscire No che figlio di bu... Inoltre qua non è connessionato con me Jolly Tu ti f***e Tu ti f***e Tu ti f***e Tu ti f***e Mi riesco a stare zitta Zitta Corone Zero Io uno Scorsa stagione Tu zero Io sei Che cosa sei? Coronatel Tu ti f***e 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 Daniele Mani Oh per me Oh stanno o più professionista Sono io Eh che so Passi battaglia Stanno sono io Due parole Oh cazzo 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 Tu ti f***e Ti sta scolacciando Mh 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 Tu non sei morto Giustamente Tu è morto No Perché tu Hai Una viva Lo sogno Schicking Passo le schicchini Scercolo AAAAAAAA Non posso vedere più agnazio Perchè Ma cura Nevi Che dà sutta cazzo No Nevi O che è solo Nevi O che è solo No Per me ne va Che l'ho nato E' schifo Io non ti sparo Tu mi puoi stare nel mh Ma non mi sparo Perchè non l'avevo No Non era vero Non era vero Tu prima si ti sparo Manco Succa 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 Benvenuto In vienesce dal mh No In vienesce dal mh Ma le sciallo Non ci prendi Un cazzo Di sta partita E' ho perso i 5 dollari Dimiso E' 5 dollari A che Vabbè A che do manco pigare Passare la logica Che bella ce l'ho razzo Si esce nuora Bastardo Succa Preciso Succa Succa Nevio Tu E' tutta da 7,66 generazione Nevio Non te la mandare Quando non esci Eh Se ti sparo Tu con il culo Non te la mandare Non te la mandare Non l'ha dire Stava nascendo Perchè tu sei prima A sparare Quando non esci No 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 Perchè Se cangia la spada Ma non te starà Nel re Non c'è cosa bella Questo è solo culo ultra Come on Era vero vincirio Round perde meglio il culo Cioè Madonna 26 uccisione Hai sfunnato precisi Che avevi sfunnai completamente La fotografia c'è maffa Che ha 26 uccisione Questo record Ciao